Шамилил хъизан-лъимал Калугаялде рачӀин. Зобал, ракьал цӀурав малаикзаби, аманат нужеде гьев нижер Шамил. Халкъияб кечӀалдаса. ГӀагарлъиялда хадув Дагъистаналде арав ГъазимухӀаммад кватӀулев вукӀиналъ рахӀат хун вукӀана Шамил. 1860-абилеб соналъул 5-абилеб январалъ радал гьес абуна квегӀаб кьинсер букарилеб бугин, хъизан-лъимал рихьизе батилилан. Гьеб къоялъ къади-имамасухъе МухӀаммад-ШафигӀ вачӀана, кватӀичӀого киналго тӀаде щвезе ругилан рохел бицине. Инсул квералда убачги гьабун, МухӀаммад-ШафигӀ цояб рахъалда чӀана. Шамилица васасда абуна, нахъойги эменгун чӀаго дандчӀвазе щвеялъухъ Аллагьасе шукру гьабеян ва щал-щал рачӀунел ругелилан цӀехана. Диваналда гӀодовги чӀун, хъизан-лъимал тӀаде щвезегӀан чӀумал сорулев вукӀана имам. Дагьаб мехалдаса Шамил чӀараб минаялъул азбаралде анкьго гьоко бачӀана. Цо гьоко имамасул тӀахьаз цӀун букӀана. Шамилил хъизан-лъималазе хъулухъалъе ругелги малъун, гьеб къоялъ Дагъистаналдаса Калугаялде 22 чи вачӀана. Дагъистаналдаса рачӀаразда гьоркьор рукӀана ГъазимухӀаммадги, гьесул чӀужу Кариматги, МухӀаммад-ШафигӀги, гьесул чӀужу Аминатги, имамасул чӀужу Загьидатги, гьелъул лъимал Нажабатги, Баху-Меседоги, имамасул чӀужу ШугӀайнатги, гьелъул яс Сапиятги, имамасул яс Написатги, гьелъул рос Жамалуддинил ГӀабдурахӀманги, имамасул яс ПатӀиматги, гьелъул рос Жамалуддинил ГӀабдурахӀимги. Имамас Дагъистаналде витӀулаго ГъазимухӀаммадида абун букӀана, росасда ругел ясал Написатги ПатӀиматги рокъорго теян. Амма цо яцаз ГъазимухӀаммадида лъазабуна, жал инсудаса ратӀалъизегӀан хвезе разиял ругилан. Гьедин жидеего бокьун, росалгун цадахъ Калугаялде рачӀана имамасул ясал. Жанире щваралго, ГъазимухӀаммадицаги дурцазги Шамилил квералда убачал гьаруна. Гьезда сахлъи-саламалъиги цӀехун, имамас гьел жамагӀат гьабун как базе рачана. Цинги руччабазда тӀасияб тӀалаялда щиялъе жиндирго хасаб рукъ бихьизабуна. Шамилица руччаби лъималазда абуна, гьанже нужеца Аллагь гӀемер рехсеян. Калугаялде жиндирго тӀахьал рачӀиналдаса вохарав Шамилица тӀоцебесеб къоялъго гьезухъ хал-шал гьабуна. Цо-цо тӀахьал тӀагӀун ратидал, имамас Руновскиясухъе камурал тӀахьазул сияхӀ кьуна. Гьезда гьоркьор рукӀана имам Нававиясул «Мингьажул тӀалибин», МахӀалиясул «ШархӀул Мингьаж» ва Къуръаналъул тафсир «Жалалал», Румиясул «МафатихӀул Жинан», ХӀалабиясул «Инсанул ГӀуюн», Самаркъандиясул «ФатхӀул Вагьгьаб», СуютӀиясул «Ал-Иткъан фи гӀулумил Къуръан», имам Гъазалиясул «Жавагьирул Къуръан» ва «Бидаятул Гьидаят», Сугьрувардиясул «ГӀаварифул МагӀариф», ШагӀраниясул «БахӀрул Мавруд» ва «ЛатӀаифул Минан», Ибну ХӀажар Гьайтамиясул «МинахӀул Маккия», Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул «Удатул ХӀисн ал-ХӀасин», Биркъавиясул «ТӀарикъату МухӀаммадия» ва Байзавиясул «Анварул Танзил» ва «Асрарул Таъвил» абурал тӀахьал. Калугаялдаса хъвалел кагътазда гъоркь имамас Аллагьасул лагъ Шамил абун хъвалаан. Имамилан щай хъваларебилан гьикъидал, гьес абуна: «Дун имамлъун вищаразул тӀалаб гьабизе кӀолареб мехалъ, кинав имамлъун дун вукӀунев?» – абун. Россиялда имамас хӀехьараб къо жинцаги хӀехьелилан Калугаялде вачӀана гьесул гӀагарав чи Генуса ХӀусенил Жамалудин. Имамасе щибго къварилъи гьечӀеблъи бихьидал, чанго моцӀидасан гьев нахъвуссун рокъове ана. Шамилил руччаби лъималазухъе гьоболлъухъ гӀемер рачӀунел рукӀана Калугаялъул хӀакимзабазул руччаби. Цо нухалъ гьез имамасда гьарана гьесул руччаби гьоболлъухъ ахӀизе изну кьеян. Гьелда данде тӀаса лъугьаянги гьарун, имамас жаваб кьуна, жидер тӀахьазда руччаби чидахъе унгеян хъван бугилан. Гьеб мехалъ гӀурусазул руччабаз имамасда гьарана, гьесул лъудбузул суратал гӀаги рахъизе риччаян. Разилъуларого вукӀана имам, амма гьез тӀадчӀей гьабидал, руччабаз рахъизе бегьилин мукӀурлъана. Гьоболлъухъе щвараб бакӀалда имамас тӀоцебе гьикъулаан рокъор лъимал ругищилан. Гьесие лъимал цӀакъ рокьулаан. Кидаго гьел кодореги рачун, реэдулаан ва гьезие сайигъатал кьолаан. Шамилида аскӀоб лъималазе рекӀел гъей букӀунаан. Щибаб къойил гӀадин, имамас жиндир хазиначи ХӀажияв витӀулаан Калугаялъул къватӀахъ ругел гьардухъабазе садакъа бикьизе. Гьесул минаялъул кӀалтӀа шагьаралъул гьардухъаби ракӀарулаан. Шамил, ГъазимухӀаммадги дурцалги рачун, 1861 абилеб соналъул июлалъ Петербургалде пачаясда дандчӀвазе ана. Александр КӀиабилес гьел цӀакъ лъикӀ къабул гьаруна. Амма Шамилица хӀежалде виччаян абидал, гӀурус падишагьас жаваб гьабуна, гьелъие заман жеги букӀинилан. Пачаяс хӀурматияв гьоболасе тӀад жавгьар-якъут бекьараб хвалчен сайигъат гьабуна. Гьесул чӀужуялъ имамасул руччабазе кьурал сайигъатазда гъорлъ якъуталъул лъабго чӀумалги рукӀана. Бищунго гӀурусаз гӀажаиблъи гьабулеб жо букӀана, гӀумру рагъда арав Шамилида жинда аскӀове вачӀарав чиясул мурават-адаб гьабизе, кинаб жамагӀаталда гъорлъе кканиги, гьениб хӀал рекъезабизе ва вукӀа-вахъине лъай. Цо нухалъ Калугаялъул библиотекалде щварав Шамилида гӀараб мацӀалда хъвараб Инжил бихьана. Имамас гьеб цӀализе рокъобе босана ва чанго къоялъ рокъовго чӀана. Бусурбан гӀелмуялъул тӀахьалги цере лъун, гьезда данде ккун, Инжил цӀалун лъугӀизабуна гьес. ТӀехь нахъе кьолаго, Шамилица абуна: «Гьаниб гӀемераб лъикӀаб жо хъван буго, амма нужеца гьелъул гӀемерисеб тӀубазабулеб гьечӀо». Руновскияс хъвалеб буго, Кавказалъул рагъул бицунаго, Шамилица жиндирго гьунарал гьоркьор толел рукӀанилан. ГъазимухӀаммадица яги ХӀажияс имамасул гьунаразул бицунаго, гьев лъимер гӀадин нечолев вукӀанилан. Гьеб гьадинго гӀадатияб иш бугин, яги гьеб цойгиясул гьунар бугилан гурони, жиндиего рецц-бакъ гьабураб хабар бицине гьесие бокьулароан. Калугаялда вукӀарав бищун кӀудияв кашишас Шамил гьоболлъухъе ахӀана. Гьев вукӀана гӀумруялъ чӀужуги ячинчӀого живго цохӀо вугев чи. Имамас гьесда гьикъана, чӀужу щай ячинчӀеян. Кашишас абуна, ГӀиса аварагасул чӀужу йикӀинчӀилан. Кашишасул рукъ месед-гӀарацалъул тӀагӀираз ва цогидаб чӀухӀараб къайиялъ къачӀан букӀана. Гьелъул халги гьабун, имамас кашишасда цӀехана: «Нужер аварагасул рокъоб гьадинаб чӀухӀараб къайи букӀанищ?» БукӀинчӀилан жаваб гьабуна херав кашишас. Имамас нахъеги гьикъана гьесда: «ЧӀужу ячинчӀого теялъулъ ГӀиса аварагасдаса нахъвилълъунев мун цогидал ишазулъ щай нахъвилълъунарев?» – ан. Имамасе кинаб жаваб кьелебали лъачӀого, кашиш вуцӀцӀун чӀана.